بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Gúm hoóde yián dhoóñr neemot. Allahu Jalla wa Ala, Allar ekkán ayat. Ze gúmolla beci bout mainc zetará biyaramot foijjé, ferecanit, gúmor dabai hár. E neemot yián Allar ma diyé de yiánor cúkur. Gúm zaite aite zagare saf goron, tin motto zaron, gúm zaibar age dua foron, dán dhaikka óiyore át diyore gúm zon, zikir azkar foriyore gúm zaile hom gúm loiyore kafi ó. Gúmor maze kúab deha za, ruya, bála deikké de óile kúci ón, muminolla kúci, Allar taarif goron, alhamdulillah. Ar bála manúic taráre boyan goron, eén eén de asé dekkí. Utaráre boyan no goron, ziíne fúnile óito fare házarot goríbo. لهم البشرى في الحياة الدنيا, en bacarat duniyait. Zodi hóraf siz deikkó, tóile yián biccác goríba de yián cóitanor torfottú. Toi ki goríba? Ban dhaikka sef felaiba, thu thu gorí tin motto. Ar fana saiba cóitanottú. Ar cór ziyán deikkó yiánottú, أعوذ بالله من الشيطان. Fana saiba cóitanottú ar cór ziyán deikkó yiánottú. Aró ki goríba? Ze háitor maze accíla, e háitottú arek háitor maze bodoli zaiba. Bála deikkó de óile تسر المؤمن ولا تغره. Gururot no foron, kúci ón. Hóraf deikkó de óile, manúic uggúa Arabi Rasulullah alaihissalatu wassalamor eçe aiccí. Aiyóre hoódde, aññí deikkí de gúmor maze añár holla haçi félar. Rasulullah alaihissalatu wassalam aiccí, aicíyóre hoódde, iín cóitanor torfottú, endilla hóraf siz dekíle honíkkare boyan no goríba. Allahu Jalla wa Ala añáráre neemot, gúmor neemot, hámica moot fán douk. Ferecani afot balattú dure rakók, cóitanor córottú Allar maze añáráre fana douk. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.